Sakantikon salam, ia namgipa pringna aro somaina sakantikon good morning. Da·alni video-de maidakgipa video ong·gen, anga na·simangna maidakgipa video-ko ra·baengachim. Ian minggipin video-de ong·jamo, ian an·ching election sepang ong·aha. 27 tarikon Sombalon an·chingni election ong·engaha. Iani video-ko na·simangna ra·baenga. Na·simangara sana sana support-ko on·paengachim. NPP-na, TMC-na, Congress-na, BJP-na, UDP-na. Ian dake na·simang sanarang support ka·enga. Iarangko na·simang comment-o janapatpabo. An·tangtangni chanchianiko, an·tangtangni vote on·akaniko mo. Sawa sawa bachi bachi patta mo. Na·simang comment-o janapatpabo. Aro na·simang ia video-ko namnikpade like aro share ka·ena gualpanabe. Na·simang video-ko ningon like ka·e donapabo mo. Aro na·a gitalgipa ong·genchim ong·ode ia angni channel-koba subscribe ka·e donapabo, subscribe ka·kujakude maidakode gital upload ka·giparangko na·simang niksona man·a gita mo. Angni video-de iakosan ra·baemo. Ia video-ko chakchikgija na·simang nisoanina pilakkon mitela.